Ini gelatik hasil pikat ya teman-teman. Yang ini sudah makan pur, dan sekarang dia makan pisang teman-teman. Tengok, burung gelatik makan pisang nih kan. Jadi sudah jinak semua teman-teman. Ini hasil pikat dan sudah makan pur nih. Yang satu lagi makan pur. Ini sudah 3 hari mereka sudah jinak dan sudah makan pur. Pisang lagi teman-teman. Ini sangkar pikatnya, dan itu burung gelatik batu hasil pikat. Sudah 3 hari mereka sudah jinak.